Trata e situacion na Parkietenbos y Seri Teishi cu ta bomnan di tempo cu por rebenta di un momento of otro. E planta na RWZI na Bubali Plas, Zeewijk y Parkietenbos manera boso sa y e incinerator na Parkietenbos a wordo traspasa pa AWSS, Aruba Wastewater Sustainable Solutions. E planta na Bubali Plas tin hopi aña caba cu ta den mal estado. Ta manda holo stinky, ayera mes, den e weekend ki mi tabata pa, m'a pasa p'e banda, e holo ta increibel stinky cu tin enanan y ta ocasiona polucion ireparabel den e sector aki, cu ta netamente nos pilar di economico, di nos economia cu ta turista, pero tambe cu tin dañonan ireparabel na nos medio ambiente. Banda di esaki, manera nos sa tambe tin un condena di hues riba pais Aruba pa motibo di actonan incorecto, pa no a tuma e medidanan adecua contra molester ocasiona pa e planta aki, unda hues a impone un suma di daño basta significante y un dwangsom riba gobierno y cu gobierno aparentemente no ta atende su mes pa cumpli cu e veredicto aki. Ta un hecho cu e instalacion aki ta hopi bieu, ta traha di siglo pasa, na añanan 70, cu awor traha pa por procesa mas o menos 4500 metro cubico, pero e ta casi, e ta awor, awendia ta procesa casi dobel. Y tambe nos por a haya sa, of no, bin, nos a haya de nos, nos haya un pasquín, caminda cu tin indicacion, cu ta manda awa sushi no procesa den Bubali Plas y Lama, y aparentemente riba otro areanan di Saliña, cu ta e area, cu ta areanan protegi den convenio di Ramsar. Cu e convenio aki di Ramsar, pero tambe tin e otro convenio di Cartagena, seguramente pa loke ta e area di e beach pe bandanan. E convenio aki ta significa cu gobierno di Aruba mester proteha y percura pa uso prudente di areanan aki. Mi hobi sa e ecosistema di areanan natural aki mester keda conserva y restaura. Den cuadro di amienda cu nos a purba pasa dia 3 di juli, netamente nos tabata kier pa e sustainability fee funciona pa TPF por usa e fondo aki pa restaura, si mester restaura e areanan aki protegi, pero el a wordo rechasa.